Hidup gua susah banget dah. Ah, gua bosan buat gak jadi hansip, gua mau nyari tempat kerjaan yang lain dah ah. Wah, ada kertas apaan ini? Gua ambil ah. Lowongan kerja dibutuhkan untuk keamanan secepatnya. Persyaratan ijazah nggak perlu dan nggak ganteng juga nggak apa. Alamat Jakarta. Wah, kebetulan nih ada lowongan kerja. Tapi gua nggak punya ongkos. Gua berusaha dulu ah. Jagur, Jagur. Cepet banget lu gedenya lu. Sekarang lu masuk dulu ya, abis madang lu. Kenyang lu. Sono anteng ya. Sekarang makan susah nyari ayam kampung kemana? Tung bae punya teman si Wahid, punya ayam. Brah. Hei, Bang. Lu punya ayam banyak? Ya, ini yang gede mah menatu ini si Jagur, kesayangan kita. Gue bayarin aja dah, Brah. Gue bosan banget makan daging ayam negeri. Ayam satu-satunya ini, Bang. Itu miara yang lain nih, yang kecil mau gak nih ayam negeri ini? Segenamat ini mah digoreng ke dagingnya pahit. Ya, kagak ngapa-ngapa. Ntar lebaran lu goreng. Yang ngono aja udah gue bayarin berapa duit lu maunya? Dah kagak. Kagak ada cari be yang lain, kita kagak jual ini satu-satunya kesayangan kita. Ntar hilang lu. Sehat pisan lah, hilang. Kalau didoain hilang yang tema jahat pisan. Gede banget lu kalau udah binatang mah kalau ditawar nih nggak dijual hilang lu. Mending jual sekarang. Cari yang lain sono ntar kita cariin dah, teman kita banyak yang punya ayam. Oh, pelit lu ah. Dah, orang marah. Mana ngopi dulu? Gan. Waduh, gue puyeng banget ini. Belum punya ongkos buat ke Jakarta. Wah, no ada ayam mono. Gua ambil ah, ntar gua jual buat ongkos ke Jakarta. Nah, ini parah nih. Lumayan. Ah, jadi juga nih kopi. Lah, what? Lah pintunya kebuka si Jagur. Lah kagak ada. Oh. Si Jagur kemana ini nih? Waduh, ada yang ngambil nih. Kagak bener ini. Waduh, gua kudu cari nih. Kagak ada si Jagur. Gua patahin yang ngambil nih. Lihatin aja gua mah. Bini kagak jadi ribet ini, nyuci-nyuci sendiri, madang-madang sendiri. Pengen buat makan ikan kagak ada. Air. Cep, lu lagi ngapain, Cep? Lah, lu ngapain ayam, Mama? Ini Bawa ayam. gua bawa ayam, mau jual ayam ini buat ongkos ke Jakarta. Sini gua bayarin. Ntar lu jangan bayarin dulu, berapa duit? Gocap. Yaudah nih, ayamnya. Tungguin sini lu, ya. Ya, ya. Gua goreng emang pengen makan ayam kampung gua. Ini kan nih, kembaliin. Wah, kagak ada kembaliannya. Ini udah ngebuat saya dah. Tukerin, cepetan. Gua tinggal gitu-gitunya duit Ya itu. udah ntar aja dah. Bini Gua lagi mau kagak buat masak. ongkos ke Jakarta nih. Hah? Mau ongkos ke Jakarta. Ngapain lu Jakarta? Ada lowongan kerja, no. Sama, aku juga mau ke Jakarta ntar. Selesai. Ya udah, ya, gua balik dulu dah. Ya udah dah. Ya. Potong nih ayam nih. Ini mah enak dagangan dagingnya sekuali ini. Gue lagi pengen buat makan ayam tadi. Rezeki mah kagak kemana-mana, ada yang jual ayam murah, gocap. Tapi kembalian nah kok belum dianter-anterin ya. Parah ini. Tapi gue potong duluan nih ayam dah. Potong dulu mendingan. Aduh, si Jagur dah kemana dah? Kaki gue pada sakit, aduh capek banget. Lah, Bang Pacet sama si Jagur itu. Bang Pacet. Apa Lah, ini ayam kita si Jagur. Enak banget lu ngaku-ngakuin. Ini ayam kita itu tadi kan saya habis lihat tadi di kandang itu dia pisan ini. Ayam cuma satu yang begini. Gue baru beli. Beli sama siapa? Beli sama ayam mama Hansip. Wah, kagak bener, jangan-jangan dia yang ngambil. Ah, kagak ini ayam Enak banget nih. Apa? Kembaliannya gue belum. Lu cari sono si ayam mama, ambil lagi duit lu. Enak aja lu si Jagur. Het, dah. Masa gua ketipu lagi baik, ayam kagak, duit kagak ini mah. Ah, balik kandang lagi lu, Jagur. Enak aja lu mau dicolong. Kesayangan gua lu satu-satunya. Ah, udah gua kunci sekarang mah nih, gua gembok, gua mau beli gembok langsung nih. Ya, Gur, diem-diem ya, yang ganteng ya. Gua mau ngopi lagi. Akhirnya gue bisa ngopi enak nih. Duit kagak yang kagak, perut gue perih, bini kagak, pada pergi. Aduh, dah. Pusing kepala gua kalau begini. Nyari duit kemana lagi gue ini ya? Awas si ayah mama, liatin nih. Gue cari lu kemana aja gue, ayah mama. الله أكبر، الله أكبر، الله Nah, pas banget si Babat. Ban, tolong nganterin gue deh yuk, buru-buru gua. Mana? Ayah mama. Nyari. Kenapa ya, mama? Gue udah ditipu, ayam orang, ayam tetangga gua. Dijual ke gua, kan malu. Udah buruan ya. Yaudah, Kita yaudah. Cerita di mobil aja. Iya dah ya. Pokoknya lu temenin gua dah sampai ketemu tuh saya mama. Oke. Paling ke Jakarta dia. Kita mau nyari kemana sih, Bang? Tenang bodoh, penting ikut dah anterin gua. Yaudah. Pusing gua. Oke. Malu kan gua. Ya udah, ya dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana ya, sepi banget, nggak ada orang ini ya. Aduh, gua udah tiga kali, empat kali. Wah, di sono kali ya gerbangnya. Bang, Apa? Jauh amat ini sampai ke Monas-Monas nyari si ayam Makanya doangan. di sini gua dulu jajan habis 15 ribu udah belum ketemu. Buset. Setan banget nih bocah, ketemu gua pecah, gua injak nih. Istirahat dulu. Maaf, Bapak mau kemana ya? Saya mau nyari kantor yang di Monas, Bu. Saya mau nyari kelamaran. Oh, Bapak mau ke kantornya. Di sebelah sana, Pak. Oh iya, Bu, terima kasih ya, Bu. Oh iya, sama-sama. Mana kantornya ini ya? Gua udah ke sono-sono, udah keliling-keliling. Kantornya kagak ketemu-temu ini gua. Masya Allah, udah puyeng banget gua dah. Ah. Pusing banget. Aduh, capek banget lagi gua. Nyantai dulu dah. Ah. Nungguin nyari kerjaannya susah banget, muter-muter. Aduh, puyeng gua. Kemana lagi nyarinya ini? Sekitaran sini udah nggak kemana-mana lagi tuh bocah. Ya udah, kita cari sebelah sana yuk. Ngopi dulu dikit. Ini mau lu? Enggak. Ayo dah. Aduh. Dah, yuk. Jalan lagi yuk sana. Sebelah sana kali. Ini gua nyari kerjaan kemana ya? Gua udah pusing buat udah nyari ke sono, kemari. Lah, Masih belum. Ini dia nih emang. Ngapain lu di sini? Gua mau nyari kerjaan, oh, ke Jakarta. Kerjaan apaan? Duit gua, kembalian gua mana? Gocap. Nah, itu makan nah, ayam saya gua. Bagaimana sih ayam boleh nyolong lu di sini juga lu, gua tahu lu mau nyolong ayam lu di Monas lu. Brengsek banget lu. Kita nyari kerjaan ke Udah, bawa Monas pulang ini. aja dah, Bang. Yaudah, bawa dah, gotong, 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 gotong. Wah, berat banget lo. Setan banget nih maling ayam hansip. Oh no. Loh, udah, nih, masuk mobil lo. Masuk mobil. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ini parah nih. Salah, ngapa bawa sih? Ih, lah iya ini gua. Aduh, deh. Tenang. Mundur.